Mejuah-juah man banta kerina perpulungen si kelengi Tuhan. Mari kita bengket ku bas persikapen kebaktin pekan duanta i bas berngi ntah pe wari si pelimaken enda. Perlebe sikataken bujur man Tuhan, si enggo naruhken kita ngumputi kebaktin pekan duanta i bas berngi ntah pe wari pelimaken enda. Arapenta i bas berngi enda, anak-anakta si nguda denga ngasup ngelumpaken dirina ertoto man Dibata. Sebab jenari me gegeh si banci mamai ia ndalani kegeluhen enda. Mari dage sipersada ukurta, radu ras kita ertoto man Dibata arah paksa teneng. Paksa teneng si benaken. Amin. Mari sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta nomor 345, bagin si pemena. I bas gelar Dibata Bapa si nepa doni enda, i bas gelar Jesus Kristus si jadi ulu pertoton, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si ngajari manusia ertoto. Perkuah ate i bas Dibata Bapa, i bas AnakNa Jesus Kristus, ras i bas gelar Kesah Si Badia. Amin. Ola aru atendu kerna kai pe, tapi i bas kerina pertotonndu, pindolah man Dibata kai si iperlukenndu, janah pindolah rusur man baNa alu pusuh si dem pengataken bujur. Pilipi 4 ayat 6. Sisehken pertotonta man Tuhan, tandana kita ngataken bujur man baNa, arah ende-endenta Kitab Ende-enden 176 ayat 1, siendeken dua kali. Pujin man Dibata si jadi ulu pertoton. Dibata erkeleng ate kap man kerina manusia. IbegikenNa pertoton kalak si erlebuh man baNa. Terpujilah Tuhan, si katawari paksa pe dengkehken kerina pertoton anak-anak. Sisehken puji-pujinta man Dibata, arah ende-endenta 365 ayat 1. Kegeluhen manusia i bas ertoto. Pertoton e me ingan kalak si erkiniteken, ngataken bujur dingen mindo gegeh man Dibata. Ngaku kami, Tuhan, megati denga kami lupa ngataken bujur man baNdu arah pertoton kami. Pertoton me ingan kalak si erkiniteken, ndatken pemeteh ras kepentaren. Ngaku kami, Tuhan, kurang denga kal kinitetusen kami mindo pemeteh ras kepentarenNdu arah pertoton kami. Siakuken kinilangasupenta megenggeng ertoto, arah ende-endenta 412 ayat 1 siulihi dua kali. Pergegeh gelah manusia tutus ertoto. Kata Dibata si ngajuk manusia gelah megenggeng dingen tutus ertoto nina Tuhan, erkiteken si e, erjaga-jaga dingen tutuslah kam i bas ertoto, ertotolah rusur guna kerina anak-anak Dibata. E maka mari sipuji Dibata, alu ngendeken Kitab Ende-enden 270 ayat 1 siendeken telu kali. I bas kita ndekehken Kata Dibata, mari sipindo kepentaren bas ia nari bas pertotonta, mari ras kita ertoto. I bas kebaktin pekan doa berngi pelimaken si lakuken kami paksa enda, Tuhan, enggo ersikap kami guna banci megiken kataNdu. Ipindo kami alu dem kiniterken ukur ku Kam bas pertoton kami, gelah berekenNdu kepentaren i Surga nari man kami. Subuk man kemahenNdu i bas nuriken kataNdu, bage pe i bas kerina anak-anakNdu si ndekehkenca. Gelahna banci iangka ras ialoken kami kataNdu. Siat ringan i bas pusuh perukuren kami, e jadi buah ulih si ialoken kami pe, gelah ergegehna kami tetap ertoto guna mindo kepentaren man Tuhan. Alu bage bas kerina dampar geluh kami, tetap ilakuken kami si ngena ateNdu saja. Ngerana Kam man kami, Tuhan, erkelangken kemahenNdu. Erkiteken kerina kami enggo sikap guna megikenca. I bas gelar Tuhan Jesus, ipindo kami enda kerina man baNdu, Bapa. Amin. Perpulungen si kelengi Tuhan, Kata Dibata si jadi palas renungenta, Pustaka Si Badia Padan Si Ndekah, e me 1 Raja-Raja bindu 3, 1 Raja-Raja bindu 3, ayat 1 seh ayat 9. Nina Kata Dibata bagenda tersurat. Salomo ertoto mindo kepentaren. Salomo erbahan hubungen ras raja Mesir alu ngempoi anakna. Ibabana anak raja Mesir ndai ringan i kuta Daud, seh enggo dung ipajekkenna istanana, rumah pertoton, ras tembok i sekelewet Jerusalem. Rumah pertoton man Tuhan lenga denga ipajekken, janah erkite-kiteken si e, bangsa Israel tetap denga erbahan persembahenna i bas erbage batar-batar si pedauh-dauh. Salomo erkeleng ate man Tuhan, janah ikutkenna kerina pedah bapana Daud. Tapi igelahna ka pe asuh-asuhen, jenari ibahanna e jadi persembahen i datas erbage batar-batar si pedauh-dauh. Sekali jadi, lawes raja ku Gibeon, nehken persembahen, sabap i je me batar-batar si terberitana kal. I bas paksa-paksa si enggo lepas, isehkenna i je piga-piga ratus persembahen tutungen. I bas berngi e, teridah Tuhan man bana i bas nipi, janah isungkunna raja, "Kai atendu kubereken man bandu?" Ngaloi Salomo, "Enggo rusur icidahkenndu kekelengenndu si mbelin man bapangku Daud suruh-suruhenndu, janah mehuli ia, patuh ras bujur man bandu, janah terus nge icidahkenndu man bana kekelengenndu si mbelin dingen tetap, alu mereken sekalak anak dilaki man bana si sendah enggo jadi raja nggantiken ia. O Tuhan Dibata, enggo iberendu aku nggantiken bapangku jadi raja. Aminna gia aku nguda denga kal, janah la kueteh kuga ndalanken dahin raja. Enda aku ringan i tengah-tengah bangsa si enggo ipilihndu jadi sikerajangenndu, bangsa si teremna la terkira. E maka berekenlah man bangku kepentaren, ngerajai bangsandu alu kebujuren ras kebeluhen mbedaken si bujur ras si jahat. Adi la bage, i ja nge aku ngasup ngaturken bangsaNdu si mbelin enda seh i jenda?" Mejuah-juah man banta kerina. Temanta bas paksa enda ertoto guna pentar. Perpulungen si kelengi Tuhan, adi seandena kai si ilakoken Tuhan man Salomo enda seh kena ka man banta bas sada waktu. Bas kita dung beribadah, nina Tuhan man banta, "Kai nge atendu Kubereken man bandu?" Silahken pindo, kai saja pe pindondu, pasti Kubereken, nina Tuhan. Bicara kapndu enda jadi man banta, kai nge kira-kira si pindo? Kuakap enggo macam-macam ari. Banci la bias sada, la bias dua, la bias telu, la bias empat, la bias lima. Sabap di perpulungen jabu-jabu kita deh kam. Topik si tetap e bas bagin pertoton syafaat telu sendalanen. KKR. Woi, KKR. Kesehatan, kiniteken, rezeki. E telu sendalanen. Sebagai gambaren, lit pernah turi-turin, pas sada wari, lit telu kalak temue dilaki si nguda denga, ganteng, mejile, sopan, rapi, reh ku sada rumah kalak Kristen. E maka ketokna pintu, "Salum," nina, ban bas pintu e lit je, "Syalom," nina bas pintu. "Lit kang jelma rumah?" nina. Langa lit si ngaloi. "Salum," nina ka. "Lit jelma rumah?" nina. "Salom," nina bas nari. Ngaloi Moria. "Tisik ya," nina. E maka kautes ia reh, talangina pintun. "Ise kena? Kai ndai ate kena?" nina Moria ndai i rumah. Sementara perbulangenna i belakang denga, kepeken ndai belakang ah ia lit man pesikap-sikapna karang manuk, e maka agak ndekah maka enggo begina. Nina si reh ndai mewakili sekalak, "Kami si telu kalak enda, gelar kami, aku gelarku Kepentaren, enda gelarna Kebayaken, si peteluken e temanku gelarna Popularitas. Reh kami ku rumahndu enda nawarken, bas kami si telu e, ise pilihndu ku rumah. Tapi lit batasen, sada ngenca kami siat bengket ku bas. La ka banci teluna sekali ku bas. Sada ngenca. E maka tentukenndu kai atendu pilihndu." "Enti si kal ya," nina Moria ndai, "ntah kuari kal beres perbulangenku." "Woi," nina kal ndai teluna. E maka ku belakang ia labo kena perbulangenna, "Pak, Pak, Pak, lit temue ita darat telu dah." E maka aku pe mamang ateku, si telu ndai nina sada gelarna Kepentaren, sada Kebayaken, sada Popularitas. Sungkunna aku, ise nge kami ku rumah pindondu? Saja, sada ngenca banci ku bas, la ka banci teluna. Arih Bian. Pentar man kai, pentar lo bayak. Me pangen kandu bayak, la ge pentar gelah bayak. Nina ka je, bayak gia labo terkenal. Lo ka kita populer, lo ka kita selebriti, nina ka. Diskusi, diskusi, diskusi je. Dage siapa si pilih, Pak? Iya, bayak ka ge kita kari, di mutu kang kita, tah keri kang kita kertok-tokohi kelak e. Populer ge kita kari, tah e kang maka erteta mesui. Sabap lit ka jelma teka ban populerna, kuja pe la banci. Kuja pe man kawal-kawalen, bage me kira-kira. Kuja lawes lit si ngikut-ngikut, kuja lawes lit si ngikut-ngikut. Kuakap si inget kam Lady Diana ban terkenalna bage. Kuja pe paparazzi ngayak-ngayaksa, bage maka la bebas. Man maun tabuhen kang orang-orang biasa enda. Santai banci kita menikmati hidup. La mbue kalak si mandang-mandangi kita, bage me kira-kira. E maka dungna ersada arihna, ai dua nai telu eta, Pak. Gelah tah kalak ndai kita kompak. Ersada arihta, cakapta ras bekas arihta engge nina si ndehara. E maka dua nai reh. Ya, nindu ndai telu kami sada ngenca banci ku rumah. Enggo arih kami, kap kami ulin nge kepentar neda kam. La ka kami bayak, la ge populer, tapi pentar kami. E maka kam kepentaren nge suruh kami ku rumah, nina. Reh nina kalak ndai mewakili, "Di bage enggo tetap ukurndu? Ukuri mulihi, ula kam kari kecewa. Sebab kesempatan tidak akan datang dua kali." Nina kalak ndai, "Lang," nina si mada rumah. "Kam kepentaren, kam saja ku rumah." Adi bage, bujur. Ku rumah dage aku, nda kepentaren, ku rumah ia. Langa kundul si pentar ndai, mis reh menyusul arah pudina kebayaken ras popularitas. Mamang te si mada rumah. Ugahi, ugahi, nina. Entisik, entisik, entisik. Nindu ndai, sada nca banci ku rumah. La siap teluna, enda teluna kam ku rumah. Gua kine, nina. E maka reh nina kebayaken ngaloi. Kami enda telu sendalanen. Payo, sada ngenca kami bengket ku rumah. Adi kebayaken teh popularitas ndai pindondu. Sebab situhuna kami enda pentang. La idah kami kai pe. E maka si mbabai kami, si menuntun kami, kepentaren. E maka ku ja kepentaren ikut kami ras. Kami satu paket yang tak terpisahkan, nina. E maka bage ndai pindondu kepentaren banci ku rumah. Secara otomatis kami duana pe ikut ndapeti. Sabap erkiteken kepentaren enda maka kebayaken e maba guna si mehuli, popularitas e pe maba manfaat si pekenaken. Bapa nande turang senina perpulungen si kelengi Tuhan, bagem bas konteks ogenta ndai, uga Salomo si mbaru denga itangkuhken jadi raja Israel ngantiken bapana Daud. Salomo me raja pertama yang menjadi raja berdasarkan keturunan. Menjadi raja berdasarkan warisan. Bapana nari nusur ku anakna, langa di Saul ras Daud ia pemere Dibata. Ituriken nina ndai maka Salomo enda nggeluh ngikutken kerina pedah bapana. I ja Daud nehken pedahna man Salomo, setia kam man Dibata. Patuh erkemalangen kam man Dibata. E pedah bapana. Ras em ikutkenna, wujud nyata ketaatan kepatuhen Salomo enda, nina, Salomo erkeleng ate man Tuhan janah ikutkenna kerina pedah bapana Daud, ayat 3. Igelehna ka pe asu-asuken jenari ibahna e jadi persembahen i datas erbage batar-batar si pedauh-dauh. I Gibeon nina ndai, i jem batar-batar si terberitana kal. Ku jem rusur Daud, Salomo lawes ersembah ras nehken persembahen. Tapi labo kai iabekenna, batar-batar si deban si pedauh-dauh. I bas batar-batar si pedauh-dauh e pe, i je pe nina, isehkenna persembahen man Tuhan. Janah nina ndai, konteks enda, bas sada wari lawes ia ku Gibeon nehken persembahen man Tuhan, janah bas paksa-paksa si enggo lepas, enda pe enggo semal biasa rusur ilakokenna. I ja i je le isehkenna nina piga-piga ratus persembahen tutungen man Tuhan. Berarti banci sikataken Salomo memiliki intensitas ibadah ras nehken persembahen man Tuhan si mehuli. La angin-anginen, la sungsungen, la maun-maun. Tentuna enda pe jadi usihenta bahwa beribadah, bersembah, mpersembahken kegeluhen, mpersembahken si lit bas kita e labo angin-anginen, labo sungsungen, la wari-warin. Tapi enggo kin bage geluhta, bage kin style gaya hidupta, e kin kita. Enam si banci sipelajari pertama arah nas enda kerna Salomo. Janah nina, bas berngi ndai kenca dung ia ersembah nehken persembahen, teridah Tuhan man bana i bas nipi janah isungkunna Salomo, "Kai atendu kubereken man bandu?" Ibereken Tuhan kebebasen man Salomo untuk nentuken apa yang dia minta kepada Tuhan. Perpulungen si kelengi Tuhan, ketika Salomo naik menjadi raja, situasi tidak terlalu kondusif. Bas internal lit masalah, di eksternal juga ada masalah. Internal, adi sidah kam, bage Daud yang sudah uzur. E maka anak sintua, si metuana kal Daud paksa si Adonia, merasa secara garis keturunan, secara umur, Adonia menggantikan Daud jadi raja. E maka enggo sempat tangkuhkenna bana. Ternyata ianulir, ianulir. Enda ngatakenca, bas lit intrik. Uga pe Adonia si lit ka pengikutna tidak merasa puas. E maka lit gegangguan bas internal nandangi keduduken Salomo sebagai raja. Terlebih Salomo nguda denga paksa si. E maka eksternal, bapana Daud melala kal ngelakoken peperangen i bas rangka perluasen wilayah Israel. E maka lit kang kearun ate Salomo. Jangan-jangan ketika bapaknya Daud tidak lagi menjadi raja, ia jadi raja, umurna nguda denga, pengalamenna langa lit. Langa ia tandai kalak. Banci jadi daerah-daerah si enggo nai italuken ribut Daud memberontak kembali, mau memerdekaken diri. E maka sidah ndai i bas ayat 1 nina, Salomo erbahan hubungen ras raja Mesir alu ngempoi anakna. Alu sada tujun, arah perjabun e, Mesir nari Salomo mendapatkan pertolongan, ndatken perlindungen untuk mengokohkan kedudukenna sebagai raja. Lit je politik, lit je nilai politisna, e sidah. Bas situasi si enda, itawarken Dibata man Salomo, "Kai atendu kubereken man bandu, pindo." Ternyata bapa nande turang senina, bagi senaken ndai i bas ayat 9. "E maka berekenlah man bangku kepentaren, ngerajai bangsandu alu kebujuren ras kebeluhen, bedaken si bujur ras si jahat. Adi la bage, i ja nge aku ngasup ngaturken bangsandu si mbelin enda?" Perpulungen si kelengi Tuhan, Salomo si idah bas nasta enda bas pemindonna man Tuhan, mindo labo guna dirina. Bukan untuk melanggengkan kedudukan dan kekuasaannya. Justru kepentaren si ipindo Salomo gelah ngasup ia ndahiken dahin raja alu mehuli. Sabap kai? Hikmat kepentaren si pindona man Dibata e, e me uga gelahna Salomo i bas rasa takjub, kagum, hormat man Dibata. Ia tetap mpeteruk dirina i adep-adepen Dibata. Ia tetap mperembakken dirina ras Dibata arah ibadah penembahenna bas nehken persembahen. I bas ndalanken kata Dibata bagi pedahken bapana Daud gelgel e, alu bage. I bas itandaina, ietehna Dibata, sura-sura Dibata e. Banci dahikenna dahin raja e alu bujur ras adil. E maka kehadirenna, keberadaanna sebagai sekalak raja, maba dampak, maba nanam si mehuli man bangsa Israel si rulo. Pemindon Salomo enda lit palasna kai e, si pemena ate Salomo, dia meneladani ngusih bapana Daud. I bas nggeluh mehuli patuh bujur man Tuhan ras man bangsa Israel si ipimpinna. Bagi ningen kami ndai alu bage, kehadirenna tidak merusak, justru membawa kebaikan man bangsa Israel si nterem. Alasan si peduaken, nina i bas ayat 7, "Aku enda nguda denga. Janah la kueteh uga ndahiken dahin raja. Tapi enggo iangkatNdu aku, Tuhan, jadi raja." Enda ncidahken isadari, itandai Salomo ise ia. Salomo amin pe enggo jadi raja, dia seorang yang rendah hati, meteruk ukurna. E maka, ula kel min kari jabaten e ngenca meganjang, gelar e ngenca hebat, tapi justru faedahnya tidak ada. Tekam banci kap bage mekin. Adi kuan-kuan kalak Karo ndai bagi si ngersak kambing. Payo nge enda ngersak, tapi nahena erdalan. Dosa ngersak kambing maka tambah latihna, tambah ngalahna. Bage kap nina bage. Jadi ate Salomo ula min bage. Justru nina, "Nguda denga pe aku adi kepentarenndu erdahin bas aku. Dahin si mbelin, dahin si mberat enda ngasup aku ndahikenca." Nina i bas ayat 8, "Aku enda ringan i tengah-tengah bangsa pilihenndu, Tuhan, bangsa sikerajangenndu." Sebagai pemimpin, Salomo menyadari tanggung jawab si mbelin si iberiken Dibata man bana. Sebagai pemimpin, ia arus jadi usihen man rakyat si pimpinna. Alu bage, i bas kepemimpinenna bangsa Israel enda banci tetap nggeluh sebagai bangsa pilihen, bangsa sikerajangen Dibata, i bas nggeluh nehken sura-sura peraten Dibata. Enda me alasen kai maka Salomo mindo kepentaren man Tuhan. Janah bage me si idah ndai bas invokasionta, "Ola aru atendu kerna kai pe, tapi bas kerina pertotonndu, pindolah man Dibata kai si perlukenndu. Janah pindolah rusur man baNa alu pusuh si dem pengataken bujur." Salomo mindo man Dibata kai si perlukenna sebagai raja. E me raja sebagai pemimpin si banci ngerajai alu payo, ngerajai alu mehuli guna kiniulin kalak si ipimpinna. Bapa nande turang senina perpulungen si kelengi Tuhan. Kata Dibata i bas wari berngi pelimaken pekan doanta enda, ihubungken ras tahun pelayanen gerejanta 2021, i ja sasarna e me generasi muda menjadi berkat. Tentuna bage bagi Salomo si nguda denga, tapi nggeluh i tengah-tengah bangsa Israel si nterem. Bagem tentuna pe anak-anak si nguda tengah-tengah gerejanta, Permata ras KKR e benar secara umur masih muda. Tapi alu kepentaren si ibereken Dibata, i bas ibadah penembahenndu kerina agi-agi kami Permata, anak-anak kami KKR, kam pe pentar berhikmat. E maka kehadirenndu i tengah-tengah jabu, kehadirenndu i tengah-tengah gereja, i tengah-tengah perpulungen, kehadirenndu i tengah-tengah masyarakat, lingkungan bangsa negara, itu menjadi saluran berkat Tuhan, maba kiniulin, maba si mehuli. Erlajar kita ku bas Salomo. Kalak pentar e tetap sadar ia langa pentar. E maka nggit tetap ia erlajar ras iajari, gelah tambah pemeteh, tambah kepentarenna. Alu bage, kualitas kegeluhenna tetap meningkat wari ku wari. Seh maka, reh buena, reh maksimalna, reh ulina si banci iberekenna kontribusina guna jelma si nterem. Tuhan masu-masu kita. Amin. Mari ras kita ertoto. Sehken kami bujur man bandu Bapa, i bas katandu si enggo seh man kami bas paksa enda. Sampati kami Bapa, i bas makeken dalanken katandu e, gelah hal si rusur ipindo kami bas pertoton kami, e me Kam bereken kepentaren man kami, gelah semakin bijaksana kami i bas nggeluhken kegeluhen kami, i bas makeken si lit bas kami bekas pemerendu, gelah maba nanam si mehuli e kerina i tengah-tengah jabu, perpulungen, keluarga sangkep nggeluh, lingkungen, masyarakat, bangsa ras negara kami. Wari enda kami tole ipegegehindu arah katandu, ndalanken si ngena atendu. Ertoto kami bandu, arah Jesus Kristus Tuhan kami. Amin. Mari ras kita ngakuken kinitekenta, raduken kerina kalak Kristen bas kerina paksa ras ingan i doni enda ninta ras-ras ngakukenca. Aku tek man Dibata, Bapa si la sibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, sokliamen tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, peteluriken enggo keke bas si mate nari, nake ku Surga, perkeluhna kemuhen Dibata, Bapa si la sibar kuasana. Janah reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, tali sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, neken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Kata Dibata si jadi palas i bas kita nehken persembahenta, e me kap Kuan-kuanen 11 ayat 24 seh 25 nina, "Lit kalak melumbar mere tapi tambah-tambah kebayakenna, lit kalak degil tapi tambah-tambah kemusilenna. Melumbarlah mere maka kam reh bayakna, sampatilah kalak maka kam pe isampati." Tupung siendesken persembahenta ras kita rende Kitab Ende-endenta 282. Mari ras kita ertoto. La erngadi-ngadi kami ngataken bujur man baNdu, Tuhan, sebab pemereNdu tetap simpar ras sampur man kami kerina. Meriah ukur kami bas paksa enda pe. Lit gegeh kesempaten berekenNdu man kami nehken persembahen kami, pasu-pasu enda, gelah banci pakeken gerejaNdu guna alat, dalan, sarana, ndahiken dahin-dahin gereja, maka pelayan e banci tetap erdalan alu mehuli. Bapa, endesen kami geluh kami kerina man baNdu saja, jayam jujuri pasu-pasu. Gelah alu bage i bas wari berngi penemken pepagi, banci denga ka kami ngelakoken kebaktin pekan doa, subuk e secara YouTube, ntah tatap muka, bage pe secara Zoom meeting. Perpulungen Tuhan si ngelakoken pekan doa secara tatap muka. Si jadi tuan rumah pasu-pasuNdu ia, gelah banci sikap ngaturken nikapken jabuna. Si ngelai pasu-pasuNdu, bas persikapenna bage pe bas ia ndahiken dahin pelayanen e, gelah perdalanenna kerina banci erdalan alu mehuli. Si ngelakoken pekan doa masing-masing i rumahna nari, bahan pe gelah banci seisi jabuna ikut bas kebaktin e. Si ngelakokenca secara join Zoom meeting, Google Meet, pasu-pasuNdu pe gelahna banci pe antusias perpulungenNdu guna ngelakoken kebaktin pekan doa i bas berngi wari penemken. Tuhan, ertoto kami baNdu kerna pemerintahen Indonesia enda. Mulai Bapak Presiden kami, Pak Joko Widodo, Wakil Presiden Pak Ma'ruf Amin, jajaran menteri, bage pe ras kerina staf, terus ku gubernur, wakil gubernur, bupati, wakil bupati, wali kota, wakil wali kota, eksekutif bas kerina tingkatenna, rikut legislatif bas kerina tingkatenna, bage pe judikatif. Tuhan masu-masusa maka kerina kami erperayaken, uga memajuken, uga mahan cara ulina, ersikapna bangsa ras negara kami, pasu-pasuNdu kerina pemerintahen kami. Bage pe bas mengatasi pandemi COVID-19 enda, Tuhan campur tangan i je. Bahan gelah vaksinasi si enggo lakoken, banci maba ulih si mehuli. Jenari upaya pemerintah kami mendatangken vaksin i darat nari, bage pe ngelitken vaksin. I ja lit piga-piga jenis vaksin si genduari enda sangana iteliti, vaksin merah putih, vaksin Nusantara. Jujuri Tuhan gelah banci enda maba hasil si mehuli, alu bage kerinalah min kami rakyat Indonesia enda ivaksin i bas waktuna. Bapa, pasu-pasuNdu generasi muda, e me Permata ras anak KAKR i tengah-tengah gereja Tuhan, gelah banci jadi pasu-pasu ku sekelewetna, paleren berkatNdu man kalak si lit i sekelewetna, i tengah-tengah jabu orang tua agi kakana, man sangkep nggeluh, man perpulungen, man lingkungen bangsa ras negara kami. Tuhan si nampati anak-anak si nguda bas gereja Tuhan, gelah banci semakin dewasa, tetap paguh erkiniteken erpengarapen man Tuhan, bage pe mereken usihen si mehuli bas kerina dampar geluhna, i bas pikiran, perkataan, dan perbuatan. Bage pe anak-anak si nguda, banci reh buena mbuat bagin i bas pelayanen-pelayanen tengah-tengah gereja, sampatiNdu kal kerina Tuhan. Bage me dage Bapa, kegeluhen kami endesen kami man baNdu saja, Kam tetap ras kami. Reh kami erpengendes baNdu, i bas gelar AnakNdu Yesus Kristus Penebus kami. Amin. Mari sisehken perpadanenta kempak Dibata. Ajarilah anak-anakta si nguda denga, gelah makeken toto jadi asamna ndalani kegeluhen. Erpadan kami, Tuhan, mabai anak-anak kami si nguda denga gelah jadiken ertoto jadi biak geluhna. Sipeteguhi perpadanenta, arah ende-endenta nomor 75 ayat 1, siendeken telu kali. Mari ras kita ertoto, melasken pertoton Tuhan ninta ertoto. O Bapa kami si di Surga, gelarNdu ipebadia min. Rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda, alemi min salah kami, bagi alemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami baba Kam bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari, sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Bahanlah pertotonndu jadi dalanndu ersaksi man doni enda, dingen alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin.